Hurian itu hatta tikyo begotta mahata ni debata di parminggo taon alani jumulo mahita martangiam. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti mangarajaya ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pakulingi mahami marhite hatami ali Jehovah ay hatami do hanguluan nami jala marhite hatami do hami asa margogo hami madalani hari-hari ni ngulu nami. To di porbadia mamangukap hasil tongan ni hatam mangalehon pangatusion na torang di hami asa tarputihi hami akamutihan na arga ipola ni hatami nagabesi hanguluhonon nami atau pakulingi mahami nunga mangarade roha doho pikiran nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hata di debata di minggu tadi bagasa tikion sian di minggu walu dung Trinitatis tanggal 25 Juli 2020 sada takas begiota sian 2 Raja-Raja bidu 4 ayat 42 sahatu ayat 44 2 Raja-Raja bidu 4 ayat 42 sahatu ayat 44 tatangi homa songono padok nadisi dungi Roma sadahalak siap Baal Salisa nama buan dihalak ni debata aka sagu-sagu patumonaan 20 sagu-sagu sian Emesia Simun dohot itak siat dahanon nabi nologang di bagasak kadak-kadanganna dunginin nasili sama leho mai di situan natoropi asa mangan nasida dunginin naposonaima beha mapangalehoku mangganupi 100 salak alai nin nasili sama say leho mai di situan natoropi asa mangan nasida ay songonordo hata ni Jehovah ikon mangan akajol mai jala ikon adong dope teba dungi di parade mai di jolo nasida gabi mangan nasida jala adong do PT ba hobar tuhata ni Jehovah ido sahatna salo damang dainang hurian itu hata haha anggi na pinaribot horasma dihita salahutna di dia pehitan waing maringanan tangiang nami saya totong mahita di bagasak kahipaso totong mahita di bagasak padonganio doho pangaramotion ni debata jala saya ditupak Tuhan manguluta uhud di pasu. Amin. Marulupolop daging doho todita kadamang doho daina takas pangatoyo doho pamakulingon ni debata di ojahan ni mingguta nama dok debata mangaramoti bangsona debata mangaramoti bangsona Allah memelihara umatnya tongon di partikiat tadi bagasa tikyo na kadamang doho dainang di na mangadopi marabolo ni hita di pandemi COVID-19 siyay rada karumaralu suku-suku tay rasay suku-suku rohata mandok adigan do sayo marabolo non bohana mah parnguluo non songod dia do ujung nion ragam aka suku-suku ni di bagasan ngelut tarati akadamang dohot dena say busi saw kita di bagasan ni adong dohot na tahutat dohot na mabiyare hita lomos sita kadamang dohot dena ay say taripu do nunga sayo ni alay say lam tabigye kabarita na say lam mangalatap akka hamaolon lam gudang sitaw noni hinorhon ni mara COVID-19 siyay alanya kadamang doho daina tinggil do suara ni debata di bagasa tikyon mangatoy doho mamakuling hita alani paeleng masih paryom ay di do tuhani di do tuhani itu hita salhutna marhite-hite tema doho ojani parminggote di do debata mangaramoti bangsona debata mangaramoti au debata mangaramoti damang doho denang debata mangaramoti ho debata mangaramoti hita salutna debata mangaramoti bangsona pamoto iyon natakas doho posniroha na marsitutu marhatopoton pabua debata na mangaramoti bangsona mangaramoti hita kadamang doho denang gabi ido mabes semangat di hita gabi ido mabayan hita humiras humica pardalata doho pangalakata jala humiras nang aka pamatangta alania kadamang doho dinang nama salunga kita salinay boto ma debata mangaramotiho
debata mangaramoti na marlapata dui sumarihon maparmudu-muduhon madongani uhut mangurupi sumarihon madongani mangurupi uhut mamasu-masu mana nidok namolo debata mangaramoti alani ololoho ramotan ni debata ololoho ramotan ni debata mololoho kadamang daw denang pasahak ma dalam mutu ibana pasahak ma gulum tu ibana asa diramoti Tuhaniho amin pangaramotion ni debata takas dui verengota di jamitatta di bagasan tikio alani molo tapai hutihu jamitao nal matu hita hagugun dohot huaso ni debata natuk dui bana mabain halongangan dalanna papatarahon dohot patuduhon pangaramotion na diho pangaramotion na diau pangaramotion na dihita salutna parjolo tukdo debata mamake doho patupahon akan marragami laho papatarhon pangaramotion na dihita meragam do cara ni debata meragam do cara ni Tuhani laho papatarhon panarihonna pangaramotionna tu jolmai ido bagian na parjolo ido na masak kadamang doho dinang dinalaho mangaramoti sumarihon maparmuduhon ngolu ni naposona imasilisa doho mangaramoti doho sumarihon maparmuduhon torop halak di hati hai marhitehon selisa dipakai debatado sahalak suruanna na rosian baal salisa disuruh manang diukap rohana marahite hagu dohaso ni debata tubuh di rohani sahalak siap baal salisa nyata kadong warna di badi sida jaladang di patudu tu ita isa do warna ala di patorang tu ita narodo ibana siap baal salisa mabuat 20 sagu-sagu doho itak siat dahano di hadak kadanganna dibuat ni nagabe patu monaan ni nani ulana na pasti doh nota marisete kadamang doh dena ibana sahalak na satia sahalak na mabiyar mida jahuba sahalak na uduk di hata ni Tuhani bahasa uduk na uduk kadamang doh denang bahasa uduk ibana na satia ay di situasi ni hamaolon di situasi ni na masa aturaparon di situasi na masa haleon di situasi na masa logoniari alay say ukap dorohana laho manggohi doho mangulahon hata ni debata terlumubi mapati ni si Musa natongoon naung ni diatur ho si Musa di biddu di 5 Musai di biddu 10 ayat 415 5 Musa biddu 10 ayat 415 songoni doho di 4 Musa 10 ayat 10 naung diatur ho di siaturan pabua salu akapatu monani na niula iko pelehono ni tu debata jala gabi perbagianan ni naposo ni Tuhani asak kadamang do denang diulahoni mana do ido penalo jala sibul juroha do ibana nang pedi situasi na songoni ale diulahoni mana do akadamang do denang angguau rasongoni ate anggodamang do denang ra manang gudang rana toropi ate nuaingon dang tar hona memikir kasih songoni botodo partikian idorado honot tatia kadamang do dena toho masa do di hati hai marabulun logoniari do masa haleopotir ala namuruk do tarimas debata di parngulun di bangsa Israel ala lulam parngulun di bangsa Israel ay dung si Salomo pocah raja ni di ngulun anak konna si Jerobeam do si Rehabeam si Jerobeam nunga marpangalaho na so ni halomohon ni debata nungalulam pangalahona di pajongjong ibana do suman ni bagas coro na di Yerusalemi asa di pajongjong imana di Israel Utara na beribu kota di Samariai di pajongjong imana suman ni bagas coro na di Yerusalem di rohana asau nang selawe
bangsona nani raja non tu Israel Selatan tu Jerusalem nani uluhon ni Rehabeam. Asa di pajongjong ibana ma di Betel jala di pabakit ibana ma malim na lao marhaladowe disi jala ibana sendiri pabakit ton asa lomo ni rohana ma nagabesi ulahonon ni malimi. Alanya kadamang doho day nang di pardalanan ni ngulu ni bangsoy pe nunga tung sange marpangalaho di parugamoon nunga bobrok masida di moralitas pe nunga songoni di parnguluan rapdot aka hubungan sosial pe nunga sego. Alanya kadamang doho day nang taboto do di hati hai ola si Josia doho si Hizkia na mana di hati hai na biar mida Jahoba di di harajaun nasideng asing ni akka harajaun na bakit nunga tung takas mabayad sugir ni rohani debata asa lalu uhum ni debata baik tu Rehabeam manang Israel Selatan na di Jerusalem baik tu si Jerobeam na Israel Utara di Samaria di uhum debata na sida alani masa haleo potir masa luguniari na tung masagajang asa maul maju pang si panganon alay ingok ma anggo aka na tinudo na pinili ni debata si olo itu hani meragam do carana di bait Tuhani langsung marihoni ido haroro ni bal salisa na kinani di sarihon debata marihite honi bana ngulu ni si Elisa ngulu ni aka natorop di rombongan ni si Elisa. Napadua hon akadamang doho day nang boto ma porsea maho di hatani debata jalaula homma porsea maho di hatani debata jalaula homma molo juppang do diho bereng ma songon si Elisa porsea do ibana di hatani debata ai di do debata ikom mangat jol mai jalai konadong do pete banin ikom mangat jol mai jalai konadong do pete banin ido hatani debata jala ido di patol hasibana tu naposona di hati hadi suribana naposona ola dileo na siap bal sali saud dungi ro si Elisa madok bagi homa sagi homme tu akana toropinin tarsonggot do naposona ima begi hatani si Elisa adi dok 20 do 100 salah sileano mangan dan hagalu panawi ini bingung ibana teh mabagi nautiki memang om mangulut taya teh kadamang do dena sipata nga kebingungan kita molo tabereng oti nai na masip panatta tabereng nangadong be sisigatata olo nga bingung kita olo tarpauto hita kadamang do dena aha na maon songo dia na maon imarana masa di bagasang ngulut teh kadamang do dena alai si Elisa madok ikom mangat jolmai iyo hatani Tuhan ininna boto makadamang doho dena ikom mangat doa naposon itu hani ikom mangat doa kadamang doho dena naposon itu hani ikom mangat do hita salu na di rohani Tuhani dang lomo rohani Tuhani soda potak kita di sipangano do sinumoni igok ma di ramoti Tuhani doho di sarihot Tuhani doho di parmudu Tuhani doho molo pesipata songo padok ni naposo ni selisai bingung kita ala taberek secara pikiran secara rasio dang tu beotuari marsogot dang tu betu bulan narok ala yoloi ma parsuruan ni Tuhani ido na masa di naposo ni si Elisa hola di do si Elisa bagi homa leo matwa kasito natoropi ai di do debatado ikom mangat do jolmai jale konadong do pete ben dangadong be alus dangadong be hata sian naposo ni silisai pitor di parani do na 20 sagu-sagui dohot itakna di dahanoni di hadak kadang nai di sagiho ni jala bereng ma di bagasan pos ni roha si Elisa di bagasan haolodo haudu kon naposo ni mas sagiho ni masa mahalungangan tutu masokon nanino ni debata tebado si panganoni lubi dope
Dua hal yang boleh kita lihat dari firman Tuhan ini Bapak Ibu Saudaraku. Sungguh menguatkan kita, sungguh menghibur kita, sungguh mengokohkan iman kita. Asa unang lomos, asa unang mabiar. Di rumah hauduhon ni baal salisai. Di situasi na boratipe, di situasi na mabiaripe, alay say di ulahon ni mana do hasatiaw ni. Ulahon masok ni di bagasang ulong. Jalado matutuhani. Tuhan, naing doaw satia mangalehon peliaki. Naing takas do pasahatokku peliakku tuh. Naing papatarokku do pangurupiyokki. Molonim wa kadamang do dena ingok ma. Ubora do itu Tuhan asal man satia ho laho mangulahoni. Tutu hatabata do mandokko nate. Hatsit do tangan badang turhon naswada. Hatsit do tangan lau mangaleon naswadong. Lau majaloy pe hatsit do. Alanya kadamang do denang percayalah kepada Tuhan. Tuhan tidak pernah kehabisan pasokan untuk diberikan kepada orang yang bisa dipercaya dan yang mau dipercaya untuk menjadi tangannya berbagi dengan orang lain. Mololat kolam manari hotu diripo di siak kadamang do denang ingok ma. Tar leo debatado itu ho asadong leonom tuna asing. Terima dan kasih. Asal itu prinsipnya Bapak Ibu. Sama seperti Elisa juga. Dia terima lalu dia kasih. Unang ma di popom, unang ma di homol-homol. Biasanya halak nasema komol-homol jolma na mabiar, jolma na khawatir doi. Jolma nasai lomos doi di bagasan nguluna. Alanya kadamang dohok deina dang alani malom dang alani gogom makolit asa gabe gadda artam ay hatabata do mandoko niate ni holit mago ni buang gadda. Artinya molo say tahomol-homol ya las olo do gabe tu purona matobok. Jalanang martabay. Alay molo sa tasagihon do kadamang do denang tunauli tunadenggan tulaw ni debata tulaw kadenggan na kadamang do denang ingok ma. Say aban ni debata doi asadong sagihonom. Asadong boy pikiranmu pangasahonom. Lau Marsileo Leon tuaka nama karikoto ni. Pos maroham dang makoli debata mangaleo tuho asal ma dakulito tuna asing. Molo di halo mohoko neng buas debata mangaleo pasu-pasuna tuho buas maho mangaleo tuna asing. Ini Bapak Ibu Saudara terkasih. Ay sarupa do yate. Isarani galastai molo nung ngalo ngagalastai maka ya molo isarana adok kala neng manabay iturgohan na doy. Alay molo sego dope galastai bulsonon na dohita edi bereng na naguki dang ramor dang mukit tawar honon na ate hape go dope ikut jolo inumot tadi ikut jolo pakiot tadi baru pe asa guhan na mose. Somonino nang aka sileo-leo ni Tuhani. Tuhan akan tambah-tambahkan kepada kita ketika kita sudah mempergunakannya dan memakainya. Kita terima lalu kita kasih. Udang holat terima las somoni. Akan namang do denang hahomiyo do sileo-leo ni Tuhani. Ino badero pasu-pasu mabaor, mardala dui saluran berkat. Molo saluran berkat berarti terus mamulus. Tapake dos tapake mamulus me. Ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Dan maul di Tuhani lau mangaleo sileonon na tuhita asal ma boy hita dihapor siay mamakke silehon-lehon nai. Asal mahita tutu jolenggat tapake silehon-lehon ni Tuhani marlabay marlapatan itaba berdampak bagi orang lain. Dang alani malom asa gabiadong diho. Daw. Ay gudang jol mapacarian na berjubel berlimpah
alai dang budi parsaulihon keluargana, dang budi parsaulihon geleng, jala dang budi pakai. Ini. Dang marguna dang marlaba di bas leulun itu hani. Tu dia me ate kada medamang do dena. Anggo de bata takas do di bagasa kuasona di bana mangaleon. Amanginang dak kalungangat di bagasa rohan ayo lo songoni ate. Tolu sekolah, bui tapa sekolahon. Bui kuliah 2. Ya, sotong gawe taruh rohata tahun naro dan kuliah gelekon. Jadi ganti ni kuliah ni ngabu usipan ini naroha belum tentu. Belum tentu bui terpasisiho, bui terdeposito hoko pengeluaran musonari. Edo roham dengar pengeluaran mu tahun naro alanu ngasai sekolah ni gelengmu. Saya kan narikoti belum tentu. Na sosongoni bi pangalion ni manang haroro ni akas leulun ni Tuhan itu hita. Alanya kadamang daw din nama saulong kita haposi ma debata. Jala boy maho di haposi Tuhani. Haposi debata jala haposa maho di bana dungi ida ma. Pangaramotion, padonganion, parmudu-muduon doh panarihonon di debata di bagasan ngulum. Halongangat do masa di bagasan ngulun nyaka naolo jala natuk dipakai Tuhani. Lahu parhitianna pasahaton akka pasu-pasuna marsagi ay hatabata do mandokate marbagi di nautik mardua di nagudang artinya bui dapotan saluhut otik sai gudang sudah jala unang ma sai pikirat tatabain laho merbagi tuaka nahumalia kita. Nah pasti kadamang doho dainang saliling dihapor sa Tuhan ihita parahitianna gabe tanganna gabe dirina lahu mamasu-masu akan nahumalia kita. Tuhan tidak pernah kehabisan pasokan untuk diberikan kepada kita asal kita setia dan bisa dipercaya untuk itu. Alanya kadamang doho dainang di doho Tuhan ikom manga jolmai. Ikom mga nau, ikom mga kamuna, ikom mga kita, ikot terpasu-pasu kita, ikot dapotan uli kita, ikot dapotan panarihono doho parmudu-mudu ni debata kita. Tuhan taruh mandok ya kadamang doho dainang. Doko mapake mawali Tuhan, patulus sok katami, asa dohot akai marsi panganon. Pake maawali Tuhan, manggohi hatami. Asa dohot talaki di parmudu-muduho dapotan parmudu-mudumu imadok akadamang dohot daina bereng mah Tuhan akan selalu memberkati dan menyertai. Amin.